Hustay pa iramanan ngay kararagan dagiti. Intensyon pagyaman tayo. Pagyaman da Mr. and Mrs. Efren Hapadia, Lita Isidro, Corazon Carabiles, Leticia Valdez, Willie Gitba and family, si Federico Habon and family, Lerma Baturi and family, Crispina Rivera and family, Quesada family, Marina Marquez and family, Nicanor Valdres Sr., Mr. and Mrs. Rolando Fernandez Jr. and family, Maricel Banao and family. Intay mo garod karangan naging sumagana damin minatay tayo. Suda da Ricardo Marquez, Justo Francisca, Aldrin Felix, Victorina Ignacia, Escolastica, Rita Rosa Ral, Ernesto Valdez, tumakder kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako makakatayo. Kakapsat na itkan tayo, iti na dumaduma talugadin, na dumaduma asagot, na dumaduma nga paglaingan. Dagitoy nang namagan ti Diyos, nga iserbi tayo, pagayat ken pangtulong kadagiti kakapsat tayo. Anday dayo tayo ti Diyos, iti na ito nga talit na kada tayo. Sapay ko matamapudnon tayo mat, na agbyag akas na pudno apasurot na. Tapno nga rin may karita yung makirano, iti na tinasanto na misteryo, bigbigan tayo na iti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatipan na kabalin na Diyos, kat kalpasan tipan na kapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Iti Diyos, iti kamatwan, dito'y nagkakapyan, kadagiti katawan na imbag ipanagnak na kenda, ibunan ng dakan, ikanot na kapaglukaban da ka, daydayawen da ka,
kadagiti basbasul nilubog, kaasyan na kami. Kadagiti basbasul nilubog, awanen kadayton, araraw mi, ini makan awan tiangan, kasihan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, kamay siksikaw ako, Jesu Kristo tinasangtuan, siksika ako, siksika iti kamatwan, ibigin ko yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararap tayo. Apoy naramid mo at ikang runaan alinteg iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka kiniti padami a tao, tapno magunod mi iti agnanayon a biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Amos. Denggen yu daytoy, da kayo amang idupit-dupit kadagiti makasapol, ken agpanggep amang dadael kadagiti napanglaw a pagilian. Kunayo iti bagiyo, lumabas kuman dagiti nanginang aldaw, tapno mailako mi dagiti trigo mi. Kaanon to ti panaggibos ti aldaw a panaginana, tapno aglako kami manan. Nanginan to ti panagilako mi. Usaren men to dagiti saan ang gusto a pagsukatan, ket padagsinan men to dagiti pagtimbangan, tapno masaor dagiti aggatgatang. Nanginan to ti pangilakwan mi, iti awan serbina at trigo. Gatangin minto tinapanglaw a tao, tapno agbalin at agawong. Dayjay saan ang makabayad iti utang na, wenno di na maited ti bayad, uray ti sangaparis a sapatos. Insapata ti Apo a Diyos ti Israel, pulos ajak tumalipatan, dagiti dakes nga aramid da. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo ni Diyos. Madaydayaw ti Apo, taunan na dagiti nakorapay iti kinapanglawda. Madaydayaw ti Apo, taunin na dagiti nakorapay iti kinapanglawda. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga adipen na. Idaydayaw yu tinagan ti Apo. Madaydayaw kuma tinagan na, itaken tagnanayon nga awan ingana. Madaydayaw ti Apo, taunin na dagiti nakorapay iti kinapanglawda. Iturayan ti Apo ti amin a nasyon, ket ti dayag na, ringbawan na ti langit. Iti langit ken iti daga, awan ti kas iti Apo a Diyos tayo. Nupay agnaed iti nangato a disso, tanawagan na ti nangatang ken ti daga. Madaydayaw ti Apo, taunin na dagiti nakorapay. Bangunan na dagiti napanglaw manipod iti tapo, ket aunen na dagiti nakurapay iti kinapanglawda. Pagtugawen na ida iti den na dagiti prinsipe, when
kadagiti prinsipe ti Ilina. Madaydayaw ti Apo taulin nga dagiti napurapay ti ginapanglanggam. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Umuna-unay, yunay-unay ko nga rod ang maidaton, iti Diyos dagiti dawat, kararag, panagibabait ken panagyaman, para iti amin na tao. Para kadagiti ari ken amin nga day tinangato asaan, tapno biyag tayo anatal na ken naulime. Nadyusan ken natakneng iti amin abanan, nasaya at daytoy ket makayayo iti Dios ang mangisalakan kada tayo. Tarigagayan na may salakan ti amin a tao ken mamanda iti pudno. Tamay may sa ti Dios ket may samen ti mangkapya iti Dios ken iti tao. Ni Kristo Jesus a tao anang iyawat iti biyag na a pagsubbot iti amin a tao. Dayta ti pamaniknek nga iti naituding a tiyempo, kaya ti Diyos ang maisalakan ti amin a tao. Dayto iti gapuna na ibaw na kakas apostol. Maestro dagiti hentel ken mangikasaba, iti mensahe ti pamati ken kinapudno. Sa anak nga agululbod, pudno ti ibagbaga. Tarigagaya nga agkararag dagiti lalaki, wen dagiti lalaki iti amin a disso, anapudno iti Dios ken makaingato iti himada, nga agdawat nga awanan pungtot ken panagsusupya. Ti saog ti Apo. Ariyaman tayo iti Diyos. Puso'y tayo pa, kadagiti balikas na nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Katayuan na kiamat, hintay lumega si Katana, panagkay-kay sa iba, ita isukais kaya anak na, iti puso intay luktan, kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dako makakada kayo. Iban na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adda idi may sa abak nang adda pagayaywanin na kadagiti kukwana. Naipulong ken kuana abus-busbusen ti agaywan ti kwarta ti among na, iti kasta pinaayaban ti among na anak ko na ken kuana. Anya daytoy madamdamag ko maipapangken ka. Ited mo kanya ti amin alistaan ti panangaywan mo kadagiti kupa, tay katenkan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina ikaten na kun ni among ko iti trabaho. Anyan to ti aramidet. Diyak kabailan ti agkali ket mabainak met a makipalpalama. Aam mo kon ti aramidet tapno inton maikatak iti saad ko. Addan to gagayan ko amang pasangbay kanya kadagiti balbalaida. Inayaban na nga rod dagiti amin ang nakautang iti among na. Kinunana iti umuna. Mano ti utang mo iti among ko. Sa agasot aburnay alana insong batna. Adto'y ti resibong kinunati agay aywan. Agtugaw ka ket isurat mo ti 50. Iti sabali kinunana ket sika manumad ti utang mo. Sa ngaribo asalup at trigo insumbat na, at to'y ti resibong, kinunati agay aywan, isurat mo ti 8 gasot. Dinaydayaw ti among day tinasikap apagay aywanin na gaputi kinasikap na, nasiksikap ngamin dagiti tattao dito'y lubong, iti maipapan ka dagiti araramid da, ngam dagiti tattao iti lawag. Ibalak ngarod kada kayo, kinunapay ni Jesus. Pakigayam yo dagiti naendaga na sa likwayo, tapnon inton maibusan kayo, maawat kayto iti agnanayon a pagtaengan. Ti tao a mapagtalkan kadagiti babasit abanag,
mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan ang matalek kadagiti babasit abanag, saan met ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Narod, no saan kayo ang matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agamen. Kasano ti pannakaitalek kada kayo dagiti napaipaiso agamen. No saan ang mabalin ang maitalek kada kayo dagiti saan nyo apukwa. Si asinon to ti mangted kada kayo iti kukwayo. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among. Tagurain nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket omsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggedda na pagserbyan ti Dios ken ti sanikwa. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw maipaiten ka. Good morning. Good morning, Apo. Hindi kang man napanat ijay San Juan Abra. Recollection ti Pumarokya. Dagiti agbasbasa ti St. John Evangelist School. Kas tamat ti kamon ti LGU da. Kat sinapak ti nagrubwat. Kaya to kumati papan umyan ti rabi iti na minsan ng kasi mga tutudo kada nagsulit sinapak tinapan. Kaya po na sa ako pa kaya pa yung oras ko na abo pa yung traffic nagrubat ang iti 4:45. Di ba nagkape ak ijay nagana ijay 7-Eleven ijay narbakan diyan ti junction. May sa ijay lalaki nga nakabantay ijay. Kaya dinaikargat di asukar. Ijay kape rin bay barako ta din pindok ng pagkapyan. Sir, ayan na dayjay basuraan niyo kuna. Tandang ginag-ginan ti asukang hindi pinagkiwat. Kuna na, magtuyon sir. Haan, ayan na yung basuraan. Kuna mata. Magtuyon sir. Haan ka nga basura. Kuna na ina na. Haan ka nga basura. Yung basuraan ti gagbirukat. Ay, thank you sir, dijay. Kuna na. Doon ang nga basuraan nga, ang gabota, agbanbantay lang ti istor nga han nga kukuan ka, kasla idilang tayo nga basuraan ng diya ka makahaan. Kakas diya tayo, nagdumamag ka, na kayo nga taga-kabarwan, mapangkay ang Jollibee na mapangkay agkuan, nalpas kay nga nanganan, kasla kailan nangan nga aso, pinanawan nyo. Nalanay tayo nga, di mo yung unag tibalay ka kalpasan nga, numangan tayo kay isuro tayo, di ubing nga agkalungkong ha? Hala nga agkalungkong aging gana nga aginaw, aging gana nga agpunas, taapaya, basit na ganyan nga banbanag, ngam di dyan mo nga matalit ti tao. Babasit nga banbanag nga isurusuro tayo, ngam no maipaunad na nalaing ijay tao, agbalin nga iso ti habit na, agbalin nga iso ti biyak, isuntok katatao na, aging gana itidakkel nga banag, kastoy nga ron iti Ebanghelyo. Ti mapagtalkan, kadagiti babasit a banbanag, mapagtalkan da mo ti dadakkel. Kasano nga italag da didakdakkel, may ultimo nga kababasitan, di pa yung matalagking ka. Prinsipyo kadagiti amin yung makadkadwak, nang radagiti ubing na agyan kanya, niya ti kunak kadakwada. Ura idisok dagiti kwarta, ura no dagiti barbarya, uno kwa, no haan nyo ako kwa, nang runa no kwarta, haan nyo sa sagidin. No sagidin nyo, isimpada adi yung kwarta, ng haan nyo alaan taapaya, uray pispiso, duddos, no iso, no haan mo nga makorek leta, dumakkel, agbalin to nga kasya ti habit. Kano haan mo nga makorek na jay, no, kung aging gana nga dumakkel, haan ton nga matalit di yung tao. So kano kaya na ti tao di agulbod, bakit nga ulbod, dumakkel na jay. Apayang kasto dito ibagbaga tayo. Dito maibasa tayo. Anya ti kunan natin muna nga maibasa. Aglako dan to, switik di paglako da, gatangan dan to dagiti tao. Anya ti kunan na, haan ang malipatan ti Diyos. Ti dakes nga inaramid Diyo. Dito man Ebanghelyo tayo, ang dahita niya tinaramid na gapot ay katunan di among dati nga talken na gapot agas gaston na mga nga kukwa. Anya ti kunan na, ikatengkan gapota switik apan naginikan ti sabali nga resibo tap nadan tumang dinaydayaw na ti sirib dagiti switik kunana kana sirib namin dagiti switik dito ay lubong nga dagiti agaramid ti naimbag wen ay madinong pa yung bilyon na alaga. Nanti kunak hindi nga rumor dito nga issue ka
Nung ako mamo nung nagkontraktura. Siya kumamo tinangaramid dito flood control yun. Ay, ba nangak ko mataktan. Gasang di dyan yung nakaswitik. O, nalipon na yanaka ko, kasi in-accept ko nga, na puot ko ko, na in-accept ko nga, DPWS, korap lang talagang, haanan nga makorek. It's good nga tatang agundaway, masapon nga na makorekan. Te, kasla inawat tayo nga kasila, pati kalakaran di lubong, idin nga magundawayan tayo latang, mabalin mga gaya, misa pagyaranan tayo, magkanagin di pangidadaulo tatang. Kamano nga tawanan nga, nanipon na dapot ko, kung nagkaroon kasyayan. Kaapaya nga dahil iti ibagbaga na, di sa yung uring matlakan niya tayo. Kaan mo pagserbiyan, ti Diyos kinti sa niko ako na nariya. Apay gabi nga pagserbiyan tayo ti sa niko. Kas ano ti pan nakatinag namin ti tao, anya ti pakairoroman ng ti tao. No ti tao, marit namon nga di jay salikuan ka tagikwaan na haanan nga sagot kini ako Diyosen kahaan lang nga ammo nga ayaten nga usaron nga pagayat ti panunutan ng kaparabagbagin na mangrugin nga agpurakot anya ti kunana pagayat mo dagiti salikwa ditoy lubong haan nga dakes ti salikwa ulitin tayo no naparaburang ka ti ad-ado pagayat mo nalawlawat at dagam, pagayat mo, nadadoapit mo, tulungan dagiti awanan. Dagiti kaaro lang mo dagiti nalawlawat ti daganak naraari da pa iti momon. Damay sa nga seminarista, nagbayag nga istorya, napan ijay nagapostolate ijay Sambales. Ayan dagiti kakabsat tayo nga mangyan, nakakita kayo dagiti mangyanan? Ibabating ka pagpada nga medyo kulot ti buhok da. Kuwenti kastada na gito yung mangyan namin. Handa nga, kasla regular settlement iso da, aganok da, kasi ti kultura ng tatanaka, ang balay da mutten. Kadati mangyan, kinuyog na di seminarista na pandinato. Kapag di bay gimong da. Di kabayatan nga magmagnada, nakakita dati bayabas, nakakita kay bayabasan. Di yun sapay ang mumag. Kinangala dati kananda. Kadato'y seminarista, di mo na taga-kabaruan, kaya't na alaon na amin, di magkanya tayo ka, itakin mo tabado mo no bayamas, saka isuki, maging ganda nga butsyog ka nga, aglaw-law na agamit ka. Kaya kunana, agala tapay ti ad-ado. Kunana di seminarista, kunana di mangyan ka, hindi brother haan, kapaya, dila ka ng taalaan ka tapno, adang tumag ka ng dagiti, sumarsaruno nga magna. Ang tinanak-nakong dapay ng datayaw. Datayaw, nakakita ka ti rabong, ori ka no ba inte, alaang amin, alaang tumula sumarunaw. Gusto nga nung manguong kayo, nakakita ka ti sa napulo, limalak alaang, tapno bagin, ay, patsyam! Kinoritan na. Magdaipo na nakaging gana nga maalam akaawanan As hindi may isat tayo amin. Wala ko rin matilubong. Kunana, dagiti sa nikwa, haan tayo nga agkamali, doon na paraburang ka, pakigayong mo. Haan lang ang kwarta. Na paraburang ka ti kwarta, usaran, haam mo nga iyimot, haam mo nga usaran iti madi. Trabaho. Na naikang ka iti trabaho, usaran nga pangingato ti kapsa mo. Position. Kita nyo, dagiti nagdaan ti position. Misuse of position. Isuda mo lang at giginuret tatan. Isuda mo lang at pipinabasol at titinududan. Bigmanangdan. Taapaya, misuse ti position. Imbes nga, usarang, kadimat dite, no, agkampanya kayo, di mapo kapitana. Into na siya ti mga bak, agserbi ak tao. Agraman tanod na agtanod aktaw, agserbi aktaw, nagmayat nga promise. Ito nakatugaw, ay, ang kamagkadwa, nagiti nakatadwa at ikak ti ayuda na. Kasi man lang. Uyaw-uyawon tayo, ita nagiti nakatugaw, aging ganan ito nga tanod. Ngam, kunak man, tapta season of creation ko na nadiyan, iyay panang salwat iti aglawlaw. Ti panang salwat iti aglawlaw, ti number 1 nga aglawlaw, tao.
Taapaya na yung ti creation na paruswa. Nakapasang paruswaan ko na nadaya, tingnan pampanunutan tayo ka, dagita kay kayo, anadan dagita laylayos, kontrol ko na natin, umuna nga alwadang tao. Taapaya, isot makatulong ti tao, no di anak mo, no di apong, nasursurwang nga mga iwan, tumulong nga mga iwan. Hantay nga aguyaw-uyaw nga dagita, flood control dagita ko, kurakot na dagita. No kabailang pailaan nga nangang kati ay skin di uno kindi ka imbansag mo. At na nakakita uno awan, at na kurakot mo. Katatao ti damdamagan na. Di man ada programa tayo ti Salcedo ka zero waste ha, ihawid mo. Kapayangan ni kapitana kitong galma nga ko aga binigat nga agsagsagan. La. Apa yang masapong nga the official nga mapanagsagan. Kano arobayang ko makaamong nga idan among ko kananakam nga ron ti paggarawon tayo dito eh. Kasi na dito ibanghelyo tayo. Hantay nga dilawon di ko na nga agtaktakaw dati bilyon-bilyon. No mapadasang tupay mo laan nga di pusong ka haan nga agbalbaliw, haan nga automatic na idulin mo di basura, ipalunipin mo, no, inlibas mo. Nagmotor ka, insupot mo di basura, ito na awan kumikita, paiyas. Tagakabarwang ka nagpaisaw. Dapat awan makakita, paiyas sinunod, aglakaw, ijay. Kananakan, di ibagbagana ni Apo Jesus, iso nga tilubong, doon na paraburang ka sa nikwa, posisyon, adal, trabaho, usaran nga pagayat kini kabsat mo. Taday di usar na, apa yung nga naikang ka iti kinasirin, usaran nga mangtulong kini kabsat mo. Apa yung adaan ka ti trabaho, skill, usaran nga mangtulong kini kabsat mo. Ngamno tinagikwan, dayay agkurakot kan. Nagisirin mo ka kukwa mo, sinitik mo, gaputilaing mo, sinitik mo, mangrugrugi nga agkurakot kan. Nahamong kita di pagsayaatan ti sa balik katabag bagim ti panunuto mo, medyo di mangrugi nga agkam kamali tayo. Iso da ito, iti ibanghelyo tayo. Anya di kunana, usarin nyo apagayat dagiti sa nikwayo. Da kayo, panunutan tayo. Agsulsuldo akman, pinagrigatak dayta, wan nasayaat. Simno mati agbin-benefit, bagbagit laeng, ay sos. Dakila ka mali dayta. Nag-business akman, nagrigatak na ta, wan nasayaat. Nga masapon nga nag-benepisyo pa ko sarap para bagbagit amin ay kusungsungbatang to kini Apo Diyos. Naikang ka iti posisyon, nagserbi ka, inusan mo ta posisyon mo nga nagserbi, para bagbagin na di pampanunutan, ay kadelikado dayta. Kung kuna nga mo na dito tagadyayan mi man, lumaban ang sangat nga kagawad, taapay man. Kadagamin may isang parokya nga nagyanak, lumaban ang mamang nga kagawad, apayahan niya ti plataforma, tamapadasak mamang ti argon morariyo. Kaya talaga among nga ibaga. Orang politisan, ti among ka mapangkadyayon, kaya sulat ti among nga kumitaan, nahamong maalwadan, dakes kan. Di same, oray dito eh. Iti ibanghelyo tayo. Tingong ko na ni Apo Jesus, no sumrut kan na tayo ti kinaswitik, mangrugin ang kurakoten. Apaya nga malipatan tayo ti, apaya nga magnag tayo na duma. Diyan, nalaka nga ibasar. No di pa nagserbin, no di pa nagtrabaho, di pa amin nga aramidem, no mangrugin nga paraking ka, kahamon mapanunot, agayat kinikabsat mo, mangrugin nga mapuktukaw. Kaniso dati po na ni Apo Jesus nga, haamo nga mapagginda na pagserbiyan ti Diyos kenti sa nikwa. No once nga pinagbalin mo nga Diyos, di jay sa nikwa mo, mangrugikan nga mapukaw. Mangrugikan nga maawan. Iso na ito, ikongkunan na ito nga panagserbi ti Diyos kenti sa nikwa. Is it bad nga adala sa nikwa haan? Masapon nga ad-ado ti mabinipisyaran. Dakes ka rin at the position na haan, kasapulan, nga masapon nga ad-ado ti maserbiyan. Dakes ka rin adal na haan, diya adal mo insamot niya po Diyos tapno ad-ado ti matulungan. Dahil natin ibagbaga na tapno tayo nagkamali nga kung kuna tayo ka dakes dagiti baba na haan nga dakes na dagiti baba na.
unless no kinurakot, unless no tilugan mo ka, dadalhin sa 80 nga, dapayong na, kadadabaso na, ay talaga nga, nos postulata. Ngayon na di umiso para king ka, asin no ti at benepisyo, nang runan na humukupa, Isus ka da, as ano di pa nang song bat mo karog dayta. Iso nga pangurugyan na ka di daytoy, da kayo. Pangurugyan na ti nasayang niya kananakaw, no kas ano yung nga intren di apuyo, no kas ano yung nga intren di anak yo. No kas anong nga inagalan di anak mo, no kas ano ka nagtakil na sa sudin binaro, oray mo ti Ilocos. Kaadwan na nga nagdagay na ulo ka ex-seminaryan. Handa mo nga amin, adungo lata tinalintag kin na sayaan, ng musling at akwada, at Madina, ayan na di information. Nagbasa pa ti Catholic School at duma. Ayan na nga di na sayaan niya kapapaling. Handa nga Katoliko man, uri mo naging dinaduma, pagpabasulo na tayo ng Katoliko ka, religious leaders kung nalang tupay mo na dumata pa yan, di kami numalipata mo ti agaya, kaya mangrugin na di bagin ti Serbia, mangrugi ka nga mapukpukaw. So nga di ulit ti balay, depende ba lang, di pa nang train yun di ubingan. Ibingayan ni ading mo, ngam nati insurong ka, darsanganan ka, talaga kita kakasinsin mo. Ay na, po, si kamati nang isuro maimo. Nagkambal ka mabalbalin ka bagay amin hanggang mag-ibaba kita, sublihan ng tantong manan, sayang. Kadagay yan, edad mo, hindi pala ulit di pala, mangrugro kita dyan. Nangyat in-train mo. Datan manang mong kanamon. Di mangrugro yan na, uray kina espiritu na panagbiag, sumurot. Narigibasin nga ba, nagmatalagking ka, matalag ka mo sa dilangit. So nga dahil napinpintas ka nakikita, si asino ka, no, awan ti makakikita. Ngiti panunutan tayo. Si asino ka, no, awan ti makakikita. Naglaka at serbi nga nasayaan mo na tao. Ulit na kami mo't anga pa di mo. Si asino ka, no, awan ti makakikita. Naglaka at ang serbi ti batang ti tao. Kas ano nga di katataong, no, awan ti sa bali nga tao. Teko na ako na basuraan lang ka awa mo makakikita. Pampers kin ko isang nagsayot ka nga tagababa ay ako nagkin pampers. Nagkapuan na lahat yung mabasol amin at ano kayo mo maianod to. Hindi dyan kakabsakon. So nga pangrugyanan na tinasayat nga tao ulitan tayo unad ti pamilya. Pag pangrugyan ti dakis nga tao yung unad ti pamilya. Padayakyat tayo ti pamati, mamati ti Diyos amang nang nakabalin amin, anang marsuay ti langit kandaga, mamati met ka ni Kristo, bugbugtong nga anak na kinako tayo, at imao ti arami ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus na tayo kat na itanen, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kat si tutugaw ti makanlawan ti Diyos Ama aman nakabalin namin. Agga punto sa diyay maumay mangukong kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati met ti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririmnan dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbaso. At dantumat panagungar ti bahi ken biyag na kaligagom ti ama sa dilangit, amay salakan ti amin a tao. Italit tayo nga ron, dagiti kararag tayo, kenkuan agat ko na tayo. Apo, denggan na kami, kat paraburan na kami. Apo, denggan na kami, kat paraburan na kami. Agpaay iti simbaan tayo, nang runa ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken amin amang sakripisyo ti biyagda, tapno maiwaragawag tinaimbag adamag, tamay kanda ti tured, kirad ken salaknib, ti panangisaknap dati pagarian ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo, Denggan na kami, kat paraburan na kami. Agpaay ti pagilian tayo, tapno babangon tayo kumati espiritu ti panagkaykaysa, ken panagkakabsat. Iti baet ti padayaw tayo kadagiti na dumaduma a kultura. Kumararag tayo iti Apo.
Apo tingin na kami ket karaburan na kami. Agpaay kadagiti malmalday, masakit, na panglaw ket awanan gaway, tapno liwliwaen ti Diyos ida, ket masarakan da tinamdama, ken ti kay papanan ti panagsagaba. Kumararag tayo iti Apo. Apo tingin na kami ket karaburan na kami. Agpaay kada tayo nga agindeg iti daytoy a parokya. Tagbalintay kumaanasikap ang mga iwan, kadagiti pinarsuwa ti Diyos, nga intelek na kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo tingin na kami ket karaburan na kami. Agpaay kadagiti binatay tayo, tamaragpat da kuman ti panakiranod da kadagiti gaming sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Apo tingin na Kami ket paraburan na kami. Diyos nga amami, pagbalinan na ka manasikap ang manarawid-wid kadagiti intelek mo kada kami, kat aramaten mi ida, tapno maragpat mi ti insagana ni Apo Isus kada kami, apan nagipagragsakken ka iti agnanayon nga awan ti inggana. Diyos sa buhay ko man, Luri daton mi ket awanem ida, sabay kumatamay kami, abay daton pinabaw diyan pagkaw. Daytoy at tinapay nga isabot mi ka, awan di kayaw ka, awan di krus na, Kriya may kariya, may daton di padaya, kapag kay dayaw mi kenta. Diyos sa buhay ko man, tuwi daton mi ket awanem ida, sabay kumatamay kami, abay daton pinabaw di altar na. Kumararag tayo kakapsat at muna tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kumain ti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Yapo atin nga kumaray ti kadaton kadalahiman, ket may kahit pakidaydayan, ken pakidaydayan, ken kastanya kalimbulan tayo, ken ti kadagupan, ti kasantuan ti iglesia. Iroknoy mi kan kaapo daytoy gitoy daton pagipakita mi ti pamati ken ayat mi kan ka awaton kad ida asya ayat tapno iti daytoy sakramento ti Eucharistia maragpat mi dagiti gamen anam namaen mi kas isuro ti nasantuan a pamati gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta man, Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno na may karigat rumbang annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon na Dios. Ta itasidong mo adda kami, agbyag kami kat agunnoy kami. Kat kabayatan di panangdalyasat mi ditoy daga, saan mi adi manik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. No di kat kastapayan nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain ding ipan nakamtumet ti biyag nga agnanayon. Yan tangay kas na abunga ti pan nakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anan sa ta agyaman kamken ka, ket makitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ipunannag kadagiti pakaidaydayawang ket kunami. Santo,
ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kada dito'y adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy kada ito iti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Bayan ni krus mo kening kapanagungan, inakaw sa lakan. Iti marot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami nga dalitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makiranol iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kampumati Espiritu Santo. Laglagi pamkad Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayom tayak na anadyusan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti aming nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo pagakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maikarikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kanto kenainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken isidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin na dayo ken Gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket walgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Doon tayo kumati pagayam, matungkal kumatinagan mo. Dito'y nag-aakas sa ilalim. Itdan kadakang kaldaw ito'y di kanenmi di patinayon ngaldaw. Pakawalan dagiti basol mi akas may pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Binakamay baybayan. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanan namaen mi kanitiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kakukuha mi turay ti panangururay ken dayo ken dito. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapyang ti ibatik kada kayo. Kapyang aggapo kanya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingningam nurigat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo amin kapya
gracia. Ato'y niya po, Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa maikat ka rin ti basbasol ti lubo. Nagasat tayo, anaya ba ang itiday ito'y apadayana? Apo, diyak may karino, may katanya, ngam ti may saan na sa umo pa ang bagtunti.
Apo pinakiret na kami babaan dagiti sakramento. Taginayunan kad kadakam ti kinamaingal nga imparabor mo. Tapno kadagiti aramid mi maipakita ti pamati nga ikotan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Inton sumarunong nga Sabado Domingo maramid ti tubay at tutubo. Ijay dinaratan ti agos Apo. Iyalokoy tayo kadagiti anak tayo. Tadakkel ti tulong na dito para iti formation dagiti anak tayo. Haan man nga di lamay mayakin Apo. Dito ka napinpintas no. Dito ti maadal da. Napinpintas no para ti mausad danto. Tagaadwan na dagiti nalalaing nga leader ti simbahan tatak iso dati natugtubay ilimat nga agtutubo. So nga iyan courage tayo kinahanglan nga iyan courage na mabalbalin alalayan tayo ila niya. Ti Apo at na kumakata kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.